Brother, brother. What? Ewe Madi. Ewe Madi, what's Ọ wa bi vbe iyoko wa. Eh? Ọ bi rhie ẹkpo a. Wẹ wẹ. I ma rẹn o, I ma rẹn. I mwẹ obọ vbọ. Iyẹn vbo nẹ? Ọ rhie iyoko wa nian. Ọ vbe rhie gu irẹn. Ọmọdé, wẹ wẹ. Ọmọdé, uwẹ bi na. Ọmọdé, wẹ wẹ. Brother, ẹko mwẹ, mẹ dẹ settle. Ẹko. But ya wẹn obọ igho nẹ ba, ọ gha ma. Ma de la vbe gu mwẹ obọ igho, ma mọ gu mwẹ mu. Ẹ sẹ levọ ọkpa rrie yọ, ebọn ọdọn, yọ ba ẹre. Ewe Madi. Sir. Ya ye ẹmwẹ iro na. Ẹmwẹ ne iro sha. Brother, I ma know, wa o, I ma. Wẹ ẹmwẹ iro. Wẹ Madi wẹ ẹn ne imẹ wa o. Wẹ Madi tu wẹ ama na nia. Ha. Brother, iran ma o, a vbe rre ẹko vbe otọ a, iran ma o. Ẹ ma nọ. Ẹ ma nọ de ta rre ẹko vbe otọ. Uza biẹ ki igho na, ẹ miẹn na. Ẹko ihu iran vbe rhọkpa. Wẹ Madi, I dẹ gbe nọ wẹ. A tu ama na. Brother, iran ma, iran ma. It's all right. A problem, you know. There's only one way to find out. Ma ewe, vbene a wa guan na, straight to hospital. Ha. Brother, ye vbe ya hospital. Why, it's hospital? Oh, hey, no. Ọmọdé, ya khian hospital. Brother, la wo wo hospital. Iwe ama nia, ẹ ko lọghọ mwẹ, ya wa wẹ bọ iwe ba nia, I'm okay. O, ha mẹ wẹ, o, hospital. Ọnu, guys, ọnu wu ne wẹ Madi. You don die. You need to go to that hospital. A doctor a check you. De ẹkpo nọ, de fever nọ, I need to know. Brother, iran ma, iran ma. Wa danmwẹ ghe, wa chọ wu lele mwẹ, u wẹ wu nẹ. Wẹ Madi, guys, you don die. Brother, iran ma nia o. Mi ma de mẹ ma, mẹ iran ma. Iran ma. Iran ma. Ukpọn na ne uwẹ a họ ne uwẹ a de sin. U ma họ ẹre, okhuo ẹre ne u mu egbe ne ogie ovẹn ladian ne ẹbun do a họ ukpọn vbe kilishi. Mẹ vbe kporo ne ọ sugbu uwẹ a? Mẹ vbe kporo ne ọ sugbu uwẹ a? Ẹghẹ ne ọ khuọnmwi ya ọkpọn mwẹ, ebe miẹn orhiọn ya họ ẹre, ena họ ẹre na, ra wa gu mwẹ họ ẹre. Wẹ mẹ ghi vbe khuẹ na ghe ọ wu fọ ma. U mu ọga sikẹ ọdọ nian, ah, iyọ vbe ivbe rre owa na. Miẹn wa wa ya kpokpọ ma. Wa te tota ghe. Ẹmwẹ wẹ. Made. Sir. Mẹ. Mẹ nu mọ. Baba, mẹ wọn agbo. Ah. De ne u wan agbo. U wan ha ni lele, ya kọlọ ebe ne I ya la agbo na. U wan nẹghẹ ne ọ gbe mwẹ, u wan agbo. Ka miẹn mwẹ nu mọ. Mẹ ma gie uwẹ, mẹ ma gie uwẹ ne uwẹ la agbo ni mẹ ni, ma gie uwẹ la wowo. Igho mẹ ne ya do hun, I wan agbo, I wan. Ne rhie igho nuẹn. Igho. Vbe imẹ la agbo vuọn pot. Ne rhie igho nu. Miẹn mwẹ nu mọ. Ya fi uwẹ emwi. Ya fi uwẹ emwi. Wa force ọmwa wẹ emwi ne ọ rrọọ. Wa try mu ẹre otọ. Ma de ziga emwi ne ya. Ma de, mẹ ziga ẹre. Iga ẹre, de ne uwa iga ẹre. Wẹ ma gbọ. Mẹ zẹrẹ na. Egbe ọkhọ ma vbe kenu kua se. Iga ivbe nọ. Ya fi ẹre wọn. Wẹ si a e, na ọ ko wọn. De na ọ ko wọn. Wa rrie. Wa kpokpọ wọn. Wa rrie, iga ne uwa ya zẹrẹ. Iga giẹbiẹ, ọ gha wọn giẹbiẹ. Tota ne uwa kpọnọ. Mọ mi obọ. Madam, tika, tika, mi no ru. Wọn, wa wọn fo, wọn fo. Agbo na ma vbe egbe, ẹ i hu ebo. Agbo na, ẹ i ma yi ma ya, ọ ya koko ima. Brother, no, azẹkpe ya wọn. Wa si ẹmwẹ ọkpa. Imade, gualọ, gualọ ukpokpo rhie mẹ. Brother, ya. Ya ru wẹ wẹ na. Wa mu ẹre unu kpa, ẹ dẹ mu unu. Brother, ya wan zẹkẹ, ya wan fo. Wo ni wan bi. Brother, ya wan. Wo na mi. Wa si ẹmwẹ ọkpa, wa gha mu kherhe kherhe ọrria. Wa si ẹmwẹ ọkpa ne uwẹ wẹ. Oya, oya, oya. Ẹ mu, ẹ mu yi. Wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin, wa hin. Ọmọ nọ. Ẹ̀rí ọwa nọ. Ẹhẹn. Otọ nẹ odẹ do mu ọvbe. Wẹ ke mu esi gba, fiva kpa. Kọ. Ẹhẹn. Ẹbiẹ.